Dali. Sige. Hi. Hello. Si Nene. Love you. Si Nene. And Nene, love you. Si Baby. Baby, I love you. Si Mark. Mom, I love you too much, Mom. Kati. Oh. Ano, si Kati. Okay. Memo, okay lang ako. Okay lang ako. Jenny. Mm. Si Ate Bek na lang, si Ate Bek. Greet mo na si Ate Bek. Oo. Ano? Sino? Si Bek. Nakalimutan pa pangalan Ate Bek. Sabi mo, okay lang ako dito. Huwag kayo mag-alala, kama. Ano? Sabi mo, I'm okay. Uncle lang. Love you. Right? Gas kita rin. Oh, yeah. Yeah. Hindi, nagpa-organize kita, Sarah.